Паян музей кунӗ. Куракансемсӗр иртрӗ вӑл, анчах музей ҫурчӗсенче ҫеҫ. Экспозицисемпе вара ытти чухнехинчен те йышлӑрах халӑх паллашма пултарчӗ. Эсир музейра юлашки хут хӑҫан пулнӑ? Ахӑртнех чылайӑшӗ аса та илеймӗ. Халӗ килте лармалли тапхӑрта ҫакна тума питӗ ансат. Компьютер ҫеҫ ҫутмалла. Музей ӗҫченӗсем питӗ хӑвӑрт ҫӗнӗлле ӗҫлеме хӑнӑхрӗҫ, экспонатсене интернета кӑларчӗҫ. На солнечной поляночке дугою выгнул брат парнишка на тальяночке играет про любовь. Ҫак паллӑ юрӑ Шупашкарта ҫуралма пултарнӑ. Алексей Фатьянов шӑпах ӑна ҫырнӑ вӑхӑтра пирӗн тӗп хулари госпитальте сипленнӗ. А ку вара Испанири Марисель музейӗн интерьерӗ. Кунта 300 ытла экспонат, вӑл шутра картинӑсемпе сӗтел-пукан, керамикӑпа фарфор. Паян пиртен кашниех тӗнчери мӗнпур музее ҫитсе курма пултарать. Кун пек экскурсисен лайӑх енӗсем те пур. Музейра экспонатсем патне ҫывӑха пыма юрамасть пулсассӑн, кунта аяккарах кайма та, ҫывӑхрах пыма та пулать. Унсӑр пуҫне экспоната кирек хӑш енчен пӑхма юрать. Шавлӑ ушкӑнсем чӑрмантармаҫҫӗ, гид сӑмахӗсем лайӑх илтӗнеҫҫӗ. Кирлӗ пулсассӑн ӑна чарма та пулать. Килте лармалли тапхӑр вӗҫленсен пирӗн пурнӑҫ улшӑнӗ теҫҫӗ. Калӑпӑр, хӑш-пӗр специалистсем пуҫӗпех интернет урлӑ ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ахӑртнех ҫак улшӑнусем культура ҫурчӗсен ӗҫне те пырса тивӗҫ. Анчах курма килекенсен йышне чакармӗ ку. Пач тепӗр майлӑ. Виртуаллӑ курав хыҫҫӑн экспонатсене тӳрремӗн курас текенсем йышланасса кӗтеҫҫӗ. Ҫак вӑхӑта куракансем ҫеҫ мар, музей ӗҫченӗсем те кӗтеҫҫӗ. Унччен халӑхӑн хӑш-пӗр хӑтланӑвӗ вӗсене вӗчӗрхентернӗ пулсан, халӗ вӗсем куншӑн тунсӑхлаҫҫӗ. Куракансемпе тӗл пуласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ вӗсем. Ҫак вӑхӑт вара ҫитетех. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юрий Марков.